Nah, tiang nggih, tiang beli bakso. Tiangé mio, gitu kan. Ini macam-macam, Rai, beli kapan, tidak lima, beli kapan, kebong asam. Cakep. Yang depan dari Pragina penontonnya luar biasa, tepuk tangan ini semeton titiang ring Banjar Tegal Belang. Tiang Gék Kiki, kasarengin Gék Nopi. Nyén lah panaké? Pak Ellen. Ijal aku. Ellen. Nyék? Oh, Putu Raksasa. Siapa? Oh, Putu Raksa Ananta Jaya, Kusuma Puri Raharja, RSJ Bangli. Saya RSJ Bangli. Lagi ibu dong kapan yang pacang urutan ini? Rai nalo kunang muani. Nah, indik nika titiang muani blegeran. Ngajak, ngajak, jalan kayak tadi. Aduh, tadi sareng sami mapan niki ujan, mangkin titiang mendak mau ujan. Apa tadi dia? Iya. Iya, punya dewan dia. Punya dewan dia. Ida Betara Wisnu dewan dia. Ida Betara Wisnu. liwat asal Trawangan nak muani pesu kerjané bu. Aduh. Inggih, Dwi, ternyata luar biasa penabuhé. Apalagi tukang jegogé. Aduh. Tukang jegogé terjadi baik-baik. Ternyata tukang jegogé cara semangka. Agak moglongan potongannya. Aduh, nggih. Engkén niki penontoné ditu ajumput, dini ajumput, begitu bin ditu bin dini. Artinya cara dedalu. Aduh. Ternyata angké-angké bungute bapete. Ayo, Ida Dané, halo. Mantap, coy. Berani sama tante, berani. Wih, pade. Tante. Ayo, Ida Dané semeton titiang sareng sami sedurung titiang lantur matur-atur, ngiring sareng sami ngaturang panganjali. Durung. Mara kéné tiang kondén ngomong mecaplok buntik. Aduh, inggih semeton titiang sareng sami ngiring cakepang tangané kara kalih nggih, sareng sami nggih. Tangannya gini, Dek, yang kompek merah ya, gini. Wéh, lemes tegeh. Karena selongket kabel di mana? Nggih, sareng sami nyakepang kara kalih. Nggih, tukang suling nggih. Terus, terus. Nggih, sané nyangkol panak, untungan panaké. Ayo, semeton titiang sareng sami, Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Ano Bhadra Kratau Yantu Wiswata. Bingung Om Neren, aduh, inggih dumadak dumadik. Semoga pemikiran yang baik, pemikiran yang jernih datang dari segala penjuru. Ngicénin Ida Dané sareng sami rikalaning ngwéntenang yadnya iriki ring Pura Dalem Tarukan Balangan, Désa Tegal, Bangli. Sangat luar biasa. Tepuk tangan dumun. Ampura niki titiang pengayah saking Buleleng. Asal benak Buleleng ngaturang ayah, undéna pentas di panggungé, bui ketuk-ketuk bayuné. Nak Buleleng ojoga sing bisa basa alus. Aduh, nak Buleleng liu, nak orang Buleleng to lebihan cicing. Cara misalkan yangé magaé ke Jakarta, begitu dadi angkatan, sing angkatan laut, sing angkatan darat, tukang angkat-angkat kéné. Begitu dadi angkatan, mulih lantas ke Buleleng, bui, langsung capatiné jak pisagané, bui. Cicing ini dadi angkatan poloné. Aduh. Enggak tuh, enggak, Gus. Siapa itu? Ya. Siapa namanya? Ai. Giginé gingsul, laget abesik gingsul. Ah, manis sekali. Udah punya pacar? Belum. Mau sama tante? Orang-orang mau sama tante, aro. Cici jak bencong gitu. Sorry ye. Yang bener aja. Rugi dong. Aduh, tante ini nggak bencong, titiang mawasta Sinta Landep Ukir Kulantir. Beduur mendep beteng tirtir. Aduh, titiang saking Buleleng, yén sing nawang Buleleng, yén nak Buleleng pasti ngomong lebihan E. Kenapa ngomong lebihan E? Karena pang nyak manis, pang nyak makenyem. Contohné busan ngorang jegog, jegogé. Manis kenyemé. Ngorang karpet, karpété. Ngorang sandal, sandalé. Ngorang té botol, té botolé. Linggah bunguté. Bencong, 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 di bagian. Aduh. Buleleng, nak uli Buleleng, melenan bahasane jak uli Bangli. Pengama kulunge yo. Meli bakso, cara usan das kijang. Makerah dini di dajane jak dagang baksone. Begitu meli bakso dini dajane. Adi. Nah, lu tunggu dulu, yang mana aja ini? Oh, nika, nika aja, nggih. Nika aja berarti nika kelem. Aduh. Tumben ngayah mai ke Tegale. Adi ke Tegale. Bungut Bulelenge kewah adi ngomong tumben ngayah mai ke Tegal yo paling panangan endase. Tetapi sing kengken, walaupun titiang saking Buleleng, kenten taler ida dane sareng sami saking Bangli. Yang penting kengken carane rikala ngelaksanayang yadnya, terutamane iriki ring Dalem Tarukan Balangan, dumadak dumadik sareng sami mangda sida segilik seguluk bersatu padu untuk meraih cita-cita kita bersama. Nika sane pinih utama. Enten, enten. Usan titiang meli bakso telot-telotne. Wih, das makerah. Meli bakso, ketane tiang. Nggih, tiang meli bakso. Jangan mio, gitu kan nih. Tan, tan. Jangan mio, gitu. Ah, maksudnya kengken, Pak, gitu kan. Mi sing o, gitu. Oh, kengken maksud Bapak ini. Adi tiang orang nyakitan basang. Nah, sing maksudnya mi sing o, gitu kan. Dan Pak, tiang kari sehat, gitu. Beda orang mi sing o. Aduh, ternyata sing misi mi ao, edan dene. Aduh, tetapi itulah perbedaan. Jangan ulian perbedaan iraga makerah, kengken carane, cenik kelih tua bajang, pang tetep bersatu padu, ngrungrung yadnya iriki ring Dalem Tarukan, dumadak dumadik, Ida setata mapica ring ida dane sareng sami, kerahayuan lan kerahajengan, nika sane pinih utama. Tepuk tangan dumun. Aduh. Pang sing makelo titiang cuah cauh, mapan titiang ayah iriki, nah jani ceritanane nih. Bungut Bulelenge ngomong ceritanane. Mangkin titiang macerita kawentenane titiang iriki ring jagat Dirah Sugra. Titiang ngiring dwagung titiange sane mawasta Walu Nateng Dirah pinaka pamucuking jagat dini di jagat Dirah, kenten taler okan ragane sane mawasta Ni Ratna Manggali. Mangkin titiang dados pangiring, mapan mangkin sampun tajeg Sang Hyang Surya, pang sing ulian titiang rered kawibawane iriki ring jagat Dirah, mangkin titiang pacang nangkilin. Aratu! Aratu! Yen nak kaukin ratu sing nyak ya, harus kaukin ogek. Ngenah kanti polone. Oke. Iya. Ah, ada kaukin ogek den cepok ben masaur. Sini ogek. Rai. Iya. Rai. Iya. Rai. Weh, cepok dia makaukan aja pangsek polone mari ya. Rai. Engke. Kau boleh gak ini kita sama tiang? Oh. Saja ada dong kita berame semeton nonton, berame penonton bebalik. Mi Dewa Ratu Agung uli di jeroan purane ngadeg di sisi rurunge rame gatine. Maksud ngomong apa kene? Uli jaba pura ngadeg ke sisi rurunge. Uli jeroan, boy, jeg rame di penontone. Suba rame semetone nonton. Duh, meriah karya dini di Pura Puseh. Weh. Jelema lengeh leklek Pura Puseh. Pura napi? Pura desa. Weh. Weh, ketarang aja ada cerene, juga ngawang-ngawang. Takon panitia ada ngawang-ngawang. Ane bener Pura Dalem Tarukan Balangan. Nawang nyi? Dija. Ne dini. Dija. Sing nawang nyi dijane? Ai. Di Bangli. Rai. Au. Saja. Biasane kéto jani ngaturang ayah, melah jani ngaturang ayah. Kéngkén maksudné? Sajan siaga nak Ida Rai. Oh, tiang sayaga. Nah, tiang sayaga, tiang naé kali keblesang ibané da peta dén awané. Potong tak aja ini nah. Wéh, tenangké. Nyawaké sing nang boleh ke Buleleng, oh, yo. Pusengané. Adi cara lagu. Raris senang. Pang kéto suba sekenang aturang ayah. Rai. Titiang. Ayo. Ayo, nggih, durus, durus, durus. Dam, dam, sama. Pusengané sengit kasamping. Ini orang becak tu. Nah, nah. Eh, Rai. Oh. Nanti badang nenek nah. Eh, saya nggak boleh gitu sama tante. Nah, mula koal-koal. Kéngkén? Oh, to boleh tuni bencang-bencong. Sini tangi dunia nah. Oh. Duh. Kéngkén? Apa sayang? Eh, Uyun masih bikul nyingnying nih. Saya nggak boleh gitu sama tante loh. Sayang, ini mama, itu metode. Metode. Ah, ini metode, itu dokter. Ini macam-macam. Ija nih ngaturang ayah. Ija. Pura apa niki sayang? Pura, Pura Dalem Tarukan. Wéh. Banjar Tegal, Désa Sembung. Wéh. Adi awak-awak gini deh, mau peda nyana kirim kloné nah. Eh, kirim dajané, Nyai. Ija? Eh, rumah sakit. Nyi kirim cadloné. Hah? Nyi kirim cadloné. Ija? Nyi kremasi. Macam-macam kayak ni. Cingak ni. Oh. Ija ni ngaturang ayah, di gumi Tegal ni ngaturang ayah, melah ni ngaturang ayah. Di Banjar Tegalé. Jani beluung kalang ni. Enggak. Dekorasi luung. Bener. Ugané cang, ugan tiban cang ngaturang ayah dini. Enggak. Karpet sing misi. Aduh, sama. Seni karpetnya. Kéngkén? Né munculné muka. Kéngkén? Oh, bongkang. Bisa dadi sing kéto melah nah. Nah, yang penting penyanyinya karpetnya. Karpet. Karpetnya. Karpet. Bungut Bulelengé kéto, ada bangsat bungutné mati. Protes, Ler. Beluung mangkin, sira maké seksi keseniané? Nggih, sira seksi keseniané? Sira seksi keseniané? Ada koné, ada. Nyén? Itu. Tepuk tangan ya buat seksi kesenian mangkin ya, dekorasinya luung saja niki. Luar biasa, karpet nah, oke lah. Ya biasa daunnya kuning. Maksudnya? Tebongkang. Yang penting misi. Benar. Lah nek tiba cang ngatur ayah batu kerikil ke telah nanti. So cang ngatur ayah telah samura cang kamu. Akan sing bubul kikilné. Maksudnya? Bubul kikilé. Kikil batis, kita kena kaki. Nah, nah, nah. Nah, bubul Bulelengé gitu. Segera dari jero mangku. Nggih. Kumis jero mangku. Engken? Sing jak jero mangku. Udah itu ada jak jero mangku ini ya. Eh, artinya. Nyén awak ni lah. lakar muspa jero mangku ngiringang gitu. Asik ya. Awak apa ya kenane? Ngeres deh polone. Sing gitu cara nulungin tukang gong. Kenapa ini? Tukang gongnya. Sayang ganteng, tukang gongnya. Aduh, manis kenyang tukang gong cabut cak gigit ibunya nah. Bak itu tukang gong cak jemak gae. Ya coba tuh nas wedangnya sayangnya. Sayang. Weh. Lulu lulu. Eh, pura-pura, ya. Sira lancar nih. Sira duwe okane gitu nanti. Berpikir nah alit tawani. Engke. Nah ijo cuma duduk di rumah gini. Kayak macam-macam, Rai, beli kapan, jila lima beli kapan, kebong asa. Cakep. Ada depan dari Pragina, penontonnya luar biasa, tepuk tangan ini semeton titiang ring Banjar Tegal Belang. Luar biasa, ada di macam-macam, Rai. Ingat, ingat mal toplo bangke. Misi bangke. Misi di rumah sakit aja nih. Awak-awak gini deh. Nah, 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 nah. Bisa, Sayang, bisa. Tukang kena. Nangis jadi dibuka. Ini didori kumis itu kita nyabut sama ini. Asalnya jadi mah tukang kena didori. Iya. Pakisit nyonyon cang. Weh. Oh, nyonyon ini ke dokter. Maksudnya? Bongkar pasang nyonyone. Bungut nih. Ah, kira makut ya muya. Ah. Aduh, yén tiang lah panake niki jo ketulungan di bungut paone, waduh. Maksudnya, dia ngajak main. Hah? Dia menggandeng di mobil sana. Kayak maksudnya. Sorry, sorry. Berjalan di baju boleh ya, Pak? Ada nake, yo ati cicing. Ini maksudnya. Sorry, keceplosan bunguté. Nang dia. Potong, kan honor ini banyak nah. Ada naik, lan foto, lan honore foto. Begitu mobilnya, saya bangun penengking kengkeng. Jahat sekali. Belang ini ngatur raya, ibarat ikarso nih. Weh, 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 mau jadi nyaman. Belang ini ngatur raya. Oh, panane jedong, Nyai, weh. Jauh. Jangan lagi lu tak bilang sama Haji sama ibunya Dayu ya. Dayu, ini potongan Dayu nih. Maksudnya? Ah, jangan panane jedong. Gitu. Sayang, ayah, ayah, naik. Sayang. Tukang kecek. Aduh, manis sih tukang kecek. Tolong, Bang, tukang kecek. Hah? Kecek tuh. Ngap. Nah, saya bilang. Pengen. Karena kecek, Pengen. Kecek kan penyu bedane. Kan engang ya, makanya tukang kecek harus engang aja gitu. Jangan gitu, sayang. Bang gitu, bukan gitu. Ini tukang gejreng tuh. Mau kejar tukang gejreng. Yang mana tukang gejrengnya? Tukang ugale. Yang mana tukang gejrengnya? Tuh, tuh, sampai tukang kenal. Yang mana? Yang mana tukang gejrengnya? Eh, melah jreng gitu nah, ah. Sekenin ngejrengnya. Yang mana tukang gejrengnya? Yang mana? Beli, dia nak gede gitu sulit beli. Enggak. Tas lok tadi sulit. Kira ngaku surat yang tuh. Aduh, aja ngayah aja jelema begini. Maksudnya? Sing, wow. Oh, ini saya ngayah aja, acara ini ben mani, ben kuat, ben batal nah. Weh, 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 dia nake. Nggak rancang aja minggu cicing. Oke, orang cicing. Sorry. Ye, ye. Eh, pada ikalso, ye. Weh, ngomong ye, pada tedung. Niki bapaknya ada di tedung, méménya ada di cangkir. Eh. Cek. Saya kira makut yang punya. Aduh. Tak bilang sama hajinya. Itu tak boleh gitu. Aduh. Jangan dong, ada anak ini sebut cari kanser. Oh. Eh, memang. Dini ya. Wes, sama ada gitu. Itu kan dia asli Merekas. Weh, dia aja orang dia. Ayo. Siapa ya? Iring yang masalah? Hah? Iring yang masalah? Iring. Saya tadi benar. Maksudnya, bengkok ini mic-nya katos, tebubut ke sahabat aja mic-nya. Ija ngiring? Di belakang. Oh, di belakang, nah. Ada yang ngiring di depan. Nah, nah. Lalu tadi nak lo ekak-ekak di jalan. Ulang. Ulang. Duh, potong. Potongnya gitu, cuma jalan sama gulung packing, betul tadi. Nah, ngiring di belakang. Oh, ini orang yang ke belakang, ini, ini, ini. Main ini maksudnya cek dan duduk. Oh, cek dan duduk. Ada yang di belakang lagi nih. Kremasi, kan aslinya, no? Weh, ayo kesel, polone mari. Ayo, Rai. Nah. Adinya lembut. Ulang, ulang, ulang. Jadi apa yang gitu? Saya bisa. Ulang. Nih, nih. Eh, Ben, Ben. Ben. Eh, Rai. Oh. Engken. Melang, Pak, ini, nah, eh. Melang, engken, engken, cabusan. Engken. Jalan ulang. Tong tumben aja nginggil pengrepot. Ya, lu. Ayo, Li. Nah, ija ni majalan kéto cara nak apit ni. Wéh, pekaroan muani sing bisa dadi luh, aké cicing. Kepek, eh, kepek cani bebek lu ni orang cani cicing. Keseleo bubune. Berarti bepok ni, berarti pengpat ni, pengpat batal acara ni. Wah, ada nae. Sorry, keceblosan bubune. Pakai wah kaki dadi luh. Rai. Heeh. Isih. Eh, ada bagus pedih sebenarnya. Hah? Ada orang pedih. Boleh apa jalan, eh? Oh. Kalau isopo. Bang Sopo, sabar ya, Bos. Ayo, naik. Hah? Sayang, mau nggak? Cek satu, cek satu, cek satu. kuyun matané. Wéh. Wéh. Panak tedung, wéh. Wéh, orang cari panci, panci. Eh, Surya apa, Surya apa naik karso, eh? Apa ini? Ratu Betara Sira ya mangkin di karso madat di mulih ni sing nepukin rurung. Nah. Oh, sing dadi orang karso. Sing dadi. Oh, i panci mémé. Panci itu nah gitu. Jadi gitu, nah, tepuk tangannya buat Sekaa Gong dulu, luar biasa. Yeay. Sayang, ini Sekaa Gongnya di mana? Banjar apa? Banjar ini? Banjar Angkan. Banjar apa? Banjar apa, sayang? Banjar Bebalang. Banjar Bebalang, Désa Bebalang gitu. Oh, apalagi tukang kendang ganteng. Asalnya tukang kendangnya Dorin mah ngechat monggék di IG ah. Eh? Ini namanya uang bego namanya kan? Wéh, uang bego. Kéngkén aku ngechat, kéngkén chat nih. Iya, kan apa takon mereka. Kéngkén. Oke, bener mau nari di Banjar Tegal gitu. Bener kenapa gitu? Nanti jadian di sana ya. Ya, Ibu. Ujang orang teh, Ibu. Sayang. Wah bego. Ganteng ah. Sayang, wah bego. Besok boleh nggak niki sama Rapi wastané? Sekaa Gong Remaja Putra Bangsa. Wih, wih, wih. Nyijat bopak kita ya pernah gue, beng-bengan kupingnya nyai nah. Maksudnya? Pang dinga, ditra dingo. Baik, apa namanya? Sayang, apa namanya? Di mana sih ketemunya, nah? Saya wah bego, ngomongnya unya, ah. Aduh, diolas, wah bego, diolas. Wah bego, ini saran untuk wah bego. Kenapa? Diolas juang kayak Kiki, diolas juang. Angon pakelem di Gunung Batur. Eh, bangsat nih. Wéh, boleh gitu, Rai. Apalagi sugra tiang jero mangku lingsir. Nih. Baru nih ke sana lah. Nggih, Kalianyar. Becik di sana jero mangku pik. Sugra. Kan ada tiang nunas tuh. Wéh, nunas je kawa-kawa gitu. Lo sana jero mangku istri kan jangan jangan. Enggak. Jero mangku istri kan lo. Heeh. Talent. Enggak. Hai, Pak. Apa dah? Sugra jero mangku lanang. Becik malingé tuh. Enggak. Keleneng duit. Wéh, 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 wéh. Kena orang keto ngengken itu. Enggak, maksudnya apa? Apa? Orang mikir jero mangku lanangnya apa? Kamu bungut. Kamu jero mangku lanangnya sugra tiang becik malingé. Apalagi di biasa nah, banyak ke pasar jero mangku nah. Nyideng aing orang bungut diajeng jero mangku alusan dan bedik. Karena orang bungut nih. Oh, bungut cangé. Nah, orang bungut artinya bangsa Indonesia aja anak-anaknya. Kengken. Alusan dan bedik. Oh, ada rasa halus bungut nah. Ada. Apa? Bungut. Bagaimana ya ada kija? Ah, sing ada kija. Milu nyi nah. Nah, kija. Eh, sekan milu nyi. Nah, ya milu. Sekan. Heeh. Ke Ulun Danu nah. Ngengken. Di Sonten nah. Heeh. Di Danau Batur nah. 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 Ngengken. Dong ibangi. Soalnya gitu. Sekenang nak ini, jek papa ketarana. Oh, ben penabuh seledede to. Kan wajar, apalagi cara bajang, oleh-oleh penabuh-penabuh kene bagus-bagus kan oke lah. Masa cang orang ini dia, cang orang ini ibu-ibu PKK. Engken. Rugi dong. Ini kadang budene nulungin ibu PKK bisa menang kopi. Sugra jero mangku sari. Mane bos sama honornya. Wéh, wéh, wéh. Tiang uya, aduh. Dia mesti nambah honor. Dan itu nak ini ngatur ayah, nah ini. Oh. Di pura nanti harus lulus ikhlas. Pura Dalem Tarukan Balangan. Ajan ini macam-macam. Oh. Apalagi Ida Betara wus moda. Bener. Merenyep jadi sesuatu ini macam-macam. Rikalane ngaturang ayah, Harus tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Né jeg ngomong ngaget-ngaget naga sesari. Sing dadi. Sing dadi. Makanya tulus ikhlas. Benar. Enyap né. Kéné antiang ya. Antiang. Apa nyi né ada boleh. Iku Sugro aja mangku eh. Yang ada sing bayar atau nengken. Oh, sing nengken. Yang penting ada kan nak nyuang cang di Banjar Tegal. Wénten saking Ayun sareng Gék Gigi. Aji, apa sih Ajinya ketawa-ketawa banget ya? Masih ingat kan sama Gék Ajinya? Ah, Ajinya nakal. Ya. Rai, Sugro, mantan Bupati Karangasem, Bapak Gredeg, Swastiastu, titiang. Yé, Sugro titiang. Bapak sini ke sini. Hah? Kan ada aslinya. Sira? Oh, Pak Tapa. Saking Banjar Tegal nih. Oh, Pak Tapa, Sugro titiang ampura malih pisan dong, pembrek ada besing nu. Ada awak-awak gini deh. Saya maksudnya sing nu makumis, suka jadi masalah nanya kan riko melinge di bucu. Oke. Kamu tuh gak boleh, kan gitu kamu sama anak lingsir tau nggak? Kan kénten ada jero mangkuné. Lukan tebal siki yang ngantin pengentasku. Iya, kadang bangkot di pale. Ada gede pasangnya, ada. Siapa polone? Sayang, kepleknya mana tes dulu ya. Ganteng. Apa adanya? Mik nanti kamu ya. Tuh, pelan-pelan, tuh, itu. Lagi. Iya, tukang pecek, iki Kipli meci ape ini kayak. Pemola, tunas wedang, sayang. Ya, sayang. Cek. Cek, kerasa. Adi cara mula kulut, cek. Kecek, maksudnya. Kecek, kecek, kecek. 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 Cara yang di Gianyar, kecek. Cara cang di Buleleng, kecek. Peduge. Ah, jangan sayang. Keceknya sayang. Keceknya lagi. Ah, tukang gongnya sayang, ganteng. Iya. Manis kita tukang gong. Gongnya. Adi polos kita tukang gongnya. Sayang, ba taya kena portas kamu. Ngéngkén apa nada kena portas? Nah, saya dipecat tukang gong, tapi demen. Beli ngap tolong beli nih. Beli ini pecat tukang gong, beli ngap tolong beli. Peka ada nih. Ai, nama aslinya siapa? Hah? Swallow. Suana. Suana. Iya, Swallow. Manis kenyang. Ngep, Suana, ngep, Suana. Nang mula kita ya. Jom. Di Bali, nak gengkel alih ada. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Suana, makanya dulu. Oh, timpalé kali. Tiang Gék Kiki, kasarengin Gék Nopi, rauh mriki, wantah ngibur Ida dané sami, yén wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung, tiang nunas sinampura. Mula kéto nawangi. Atur ngayah pang pakedék pakenyung semeton mriki di Tegal, saur-saur raga matur nunas sampura nggih, tepuk tangan kali pisan buat semeton Banjar Tegal. Bebalang Bangli luar biasa. Nah, apalagi penyanggra luar biasa, Pak Kuda atur ngayah di Bangli tetep wedang cap RSJ Bangli. Engké. Nyam ledek. Udah orang nyam. Ketawa nyam tagih pakai gula. Ayo sayang, joget yuk. Iya, woi, majogetan. Ayo. Ayo, nggih. Sapasira sané kayun ngibing, durus ngibing nggih. Karena akan ada surprise niki. Oke, joget Gunung Suling Besi. Nyogét buung beling sing misi. Ayo, ida dané sampunang sumanangsaya niki asli céwék, coba cék pasti wék. Yén titiang céléng, coba cék pasti nglénténg. Dikita-kita nyanyi cara kuluk teki, nah. Ayo, sayangnya, aduh, aduh. Ya. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ya, joget, joget. Ayo, Bapak. Iya. Mau? Pakai kacanya, kacanya, pakai kacanya. Pakai kacanya dulu, nah. Ais. Iya. Tepuk tangan dulu dua kali. Iya. Ibu, napi ida-ida, Bu, ida, Bu, kucing buang nih. Ayo, siapa pertama? Ayo, nak, sayangnya. Ayo, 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 sayang, abang, ayo. Iya. Belang, kapan nih, belang, belang. Duh, jangan lupa ngejok céléng. Sayang. Iya. Sayang. Aduh. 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 Adi misi nyokot. Yang mana lagi? Yang mana? Yang mana? Iya, ayo dulu, sayang. Ida dané sareng sami, bapak-bapak. Iya, ayo, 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 ayo. Iya, iya. Mangda sareng-sareng aturang ayah. Iya. Iya, kita sambut Jegég Bagus Bangli. Hei, enggak tahu, nih. Beli tiga tadi. Ada jalan biasa. Iya. Tumbén ngalih pemimpin pesanggal sepatu. Aduh. Oh my God. Eh, tepuk tangan buat penonton pengibingnya. Weh, kodan. Sayang, ini apa pisé ulung? Eh, ulung pisé. Nih, pisé ulung. Eh, Filipin ini ya. Sayang, Mbak, ini kamu mau bekal dong. Eh, dari mana? Dari Banjar Tegal. Nyén lah panaké? Di Pak Elem. Ija aku. Elem. Dari Pak Elem. Dari Pak Elem. Oh, pantes Pak Elem. Iya. Padang soalnya. Segera Pak Elem. Menyel adané, adané. Pak, ini siapa? Ibunya siapa namanya? Wida. Oh, Bu Wida. Eh, sayang, siapa namanya? Oh. Hah? Putu Ratna Jaya. Nyén? Putu Ratna Jaya. Oh, Putu Raksasa. Weh. Siapa? Oh, Putu Raksa Ananta Jaya, Benar. Kusuma Puri Raharja, RSJ Bangli. Sing RSJ Bangli. Nggih. Manis kati. Nggih. Pasti kéné berpikir Pak Elem. Iya. Ada sing cang, Pak. Pak Elem kaya ya. Eh, sahabat ku jangan Bu Ida ya. Eh, nggak boleh ini macam-macam. Sekali gitunya tepuk tangannya buat pengiring sareng sami. Iya. Walaupun alit-alit tetapi talentanya sangat luar biasa. Ah, jadi itu belinya yang tadi itu, siapa namanya yang ganteng itu? Hah? Yang belinya ini siapa namanya? Hah? Pasti belinya dari Selat Peken ya. Adi gitu. Eh, kayak santai tepuk casan ya. Eh, kayak tepuk jadi gemas itu. Mana Pak Sadu, ah? Oh, ben makelo hidup. Weh. Sayang, nanti follow Instagram Ogék ya, @gekkiki ya. Nanti Ogék blokir kamu langsung. Weh, weh, weh. Sing kéto carané ngalih follower. Kéngkén? Ah, nanti ingat cari Instagramnya Gék Kiki ya. Nanti follow, coba scroll paling bawah. Di sana ada nama akun pengguna asli. Wayan Kiki. Kamu itu nggak boleh gitu. Eh, Léa, kena Pak Sadu nih. Apa bilang kamu sama Pak Sadu nantinya? Ah, jero mangku dia nguya. Ah, bilang kamu sama jero mangku kumis yang jenggot cembrong ini ya. Jero mangku. Ya, ya, dados tunas sama niki Gék Kiki. Angon caru né dini di petluané. Dah kéto nak mirai. Aduh. Oh, kan? Kenapa sayang? Oh, kan ngerti. Kenapa sayang? Salim dulu sama mama, nak. Eh. Salim sama mama dulu. Salim dulu. Eh, salim dulu, nak. Apa? Eh, Kipli nih. Aduh. Suud monto magonjakan. Singgih nawang-nawang titiang Ratu Sugra. Iwau titiang cuah caung, artiné sing ja karuan abul sakéwanten nika wantah anggén titiang nyungjungang anggan Palungguh Ratu. Swadarmané jua élingi. Inggih sayuwakti, swadarmané patut titiang ngwéntenang iriki ring jagat Dirah wantah kadadosang pangayah. Ring Dirah, Dirah makena. Inggih sayuwakti, titiang wénten ring iriki jagat Dirah ngiring Palungguh Ratu kénten taler duaning titiang. Ngiring Ida Ibu Agung. Inggih sayuwakti ngiring Dwagung Betari kénten. Ledang Ida ngami sayang. Rikalané sawéntené Ida Palungguh Ratu Dwagung Betari wénten ring iriki ring jagat Dirah asingin ten kodang-kodang. Ida lintang luwih, lintang wani nyamin pada. Kénten taler kaluwi Ida ten nénten sampun ketah ring Janaloka, ten wénten sané nyamén pada. Benar cara munyi Ida Mbok Rai. Inggih. Ada yang dini iring Madé Rai dini di jagat ini rasa kénten. Iring sapamagan Ibu Agung taler masih ngiring Beli Agung kan kénten. Inggih, sayuwakti. Jani suba sué, jani suba makelo, sing kacunduk ajak Beli Agung, yang sing kacunduk ajak Ibu Agung. Benar saja. Jani jalan paling melah, Rai. Nggih. Tangkil ibunya malu. Nah, benar. Pansing, artinya hasil pansing gitu. Mutiara dong, banget panjangan. Jalan imbang jua menangkil. Nah, terus, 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 tangkilé. Di keris kita. Ingat yang sayang. Singgih nawang, nawang titiang Palungguh Ratu Batari. Duaning sampun tajeg Sang Hyang Surya, titiang sampun sayaga nyanggra Palungguh sapamedalangan Ratu. Adya, adya. Ih. Wari pawijilan sira Sri Walunata. Yo. Rem-rem punang ikanang jagat seraya. Wapaniyayata sira Sri Walunata. Ana mareng sirah nurunatan pawane. Wantah madaging sayuwakti Ratu Ibu Agung. Iyayata sira paweh punang ikanang panugrahan. Iyaya binar punang ikanang. Om Hara Siwa. Iyayata maka panugrahan sira Hyang Brahma. Binar ikang kadiatmikan. Iya kingaraning Sang Hyang Agni Reka, Sang Hyang Agni Taya, Sang Hyang Citya Geni. Iyaya kana punang ikanang sununku Ratna Mengali. Inggih titiang Ibu. Muang iyayata paliwara rai. Inggih titiang Ratu. Anging ayu nunaning yatna. Dah kapan tiang pacang purun Ibu? Inggih durus sobo. Lah enak kucingaken ikanang lungguh. Ya, wantah nyidang sampun sayaga, inggih durus. Nan sira luwir Sang Hyang Wijaya Murti. Lakena waliwaranku. Sigra. ten kening tulak pamidi. Aliwara rai. Inggih titiang Ratu. Iya, iya, kang ayu bagya krituasipun. Wari sampun angrenga, maka pangubaktin sira nanak niratna. Wantah sayuwakti Ratu Hyang Ibu, titiang wantah subakti ngalian Ibu. Anak. Inggih titiang. Muang rai. Inggih titiang Ratu. Enak. Para kakena lawan sira yang. Titiang wantah ngiring. Titiang sairing Ratu. Ratna Ayu. Cingak ibun yang rai. Jadi tangan. Ini nak mudian itu gedé. Mana aduh, ijo dia kan gedé masih. Aduh. Iya. Ratna Mangali muang paliwara rai. Ai, titiang Ratu. Titiang Ibu. Yata keri pamijilanipun kakadiang punapa, Kak? Yén tiang oné-oné sapamijil Ibu yang rai. Benar. Yén ida di mana yang saé? Ida yang saé. Yén alian ngiring tengahing sétra Gandeng Ayu, carané dipun yang. Ring tengahing sétra Gandeng Ayu. Tan minab Durga Berawi. Wirikanang Sang Hyang Déwi Durga. Ai sayuwakti. Ai. Ai tan adi-adi. Sang Hyang Durga Déwi. Benar. Apa lemah yang ikut nyama? Lemah. Daging sayuwakti, Bu, luir kabinawa. Sakti mawisésa. Sira purun ring angané Ibu sakadi mangkin. Ai, kamuji. Nénten puji tiang Ratu yang Ibu, ada nika panggih tiang sadina-dina, Ratu. Iya, nanu maring tengahing segara kang kadiang punapa? Punapa? Yén ring tengahing segara, rerehang kadiang punapa? Natapenang sakadi Sang Hyang Baruna, kapelemang ring angané Ibu sakadi mangkin. Kalingan iya déwa. Iya, iya, tu manusa tan wani lawan sira yang. Ai, sayuwakti donyan déwa, donyan betara. Kadi rasa manusa sing ada bani. Jin, sétan, bergala, bergali, donya memedi sing ada bani. Daging sayuwakti samian satinut, samian tunduk sairing kan kénten Ibu. Apa ya tadi yang samakan? Napi mawinan sapunika Ibu? Apa ya ya sira ngarani Sri Walunatening Tirah? Inggih sayuwakti. Aweh panugrahan lawan sira yang betara. Nika mawinan Ratu sami pada sing ada bani. Iya, iya, kamudagaken nikanang kawiatnyanan. Maka panugrahan ira yang Bagawati, aluk maring kayangan paling agung. Kéto jadi kesedihanipun ya, dari macam-macam, dari enak-enak. Asal dipilih melaksana, upin lagi ini berani sebut nih. Wah. Ini berani api. Yaya Terai, anak Ratna Mengalih. Ai, iya. Sampun pamer punanikanang minaja lawan sira. Napi nika Ratu? Makaluir. Pangiwa mautama. Pangiwa mautama nika kénten. Kapica ring sikian titiang napi sira? Anak Ratna Mengalih. Kapica ring anak. Iya, tuning tania. Ya, nana wong ngawe kanang rutik maring ipun. Ai, nggih. ikanang kuring kunang ikanang jagat selat. Jadi macam-macam. Yén bani mirip. Yén ada. Bener, yén ada nang usah ngasih kenyang. Baik. Ayo dia. Ratna Mangali Déwa. Titiang. Tangi bareng lawan iki. Ayo titiang sayaga, Ratu. Ada. Ayo, nunane yang. Tiang wantah ngiring Ibu. Ayo, titiang nénten mangadah. Ayo, nunane ya. Ayo, gitu kapan yang Nana. Ayo, titiang Ibu. Titiang Ibu. Enak bukan lawan. Tiang wantah ngiring Ibu dong kapan yang pacang urutan ngiring. Ayo, terus, terus, Ibu. Daweg-daweg titiang Ibu. Sinampura, sinampura wau. Nana. Inggih titiang. Ratna Mangali sayang. Inggih titiang Ibu. Dan ya gargita karianyané. Ledang kayun Ibu, tan kénten napi mawinan sapunika ledang kayun Ibu? Menawi kita sampun pawruta, anu kakang ingarané Bubah. Sampun anu paring pasrapan. Sampun tiang Ibu sumanang sayang. Putrin Ibu niki sampun sayang kén Beli Agung. Beli Agung ayu beli sayang, kabéhin siki hati tiang Ibu. Tresna Ibu. Ayo titiang Ratu. Ibu nantun palingan lah mantu. Manganete nanak Empu Bahula sampun lamia kaning maring tirang. Suba makelo ya dini tirang. Inggih sayuwakti Ratu. Gerewalane sira. Dadi ipun natan panjang. Matur lawan sira nana. Aini. Oh. Napi nika Ibu dikayang ring sikian? Anu unang sesana pinaka nanak wenang gelaraken ingarane Suputra. Napi Suputra nika Ibu? Suwingaraning luwih. Suwingaraning luwih, becik. Putra pingarané ya nanak puteran. Putra pinaka pianak, kénten. Wangge yayata pati perantaning kasatrianing wong pawistri ika gelar ika. Mapaning dadi anak eluh, pang sida sujati dadi anak eluh luwih. Pang sing dadi anak eluh lulu. Inggih sayuwakti anak. Pang dadi anak eluh luwih, cening. Pang dados yang eluh luwih kan kénten. Kan sampun yang dados eluh luwih napi. Ke Thailand yang operasi ampun. Dan aké kaya ampun, tapi tetap dia sejak kemana? Tadi. Déwa, Ratna Mengali. Kéngkénang Déwa ngluwih putra Déwa dén nganten. Kan kénten. Dén nganten tadi Déwa ngluwih putra. Oh, ya nganten dados. Cantik. Oké, kita mangku dalang jadi nganten. Yén orang mangku dalang. Seminggu. Tadi seminggu. Ngawak-ngawak, sing ngawak pencerita. Banyak duduran sandua bedek poloné. Banyol sih. Baik. Gedé ya. Gedé ya. Maksudnya, gedé ya, dirai maksudnya, mah. Titiang ija, aduh. Jani, inggih. Rai dini masisia kéné. Inggih. Bén pidan ke Tokyo. Bén di Tokyo makena ngoyong. Itu kan. Buat kénten orang-orang Tokyo. Yang di Tokyo makan, ke sepeda di Senggu. Wéh, di Senggu. Bisa di Senggu di Bali. Oh, ke Jepang. Akhir bulan. Ibu ada tanya lawan anak rai. Nah, sapunapi nika? Rai nalo penang wani. Nah, indik nika titiang muani blegeran. Coba cek malu, main jangan cek. Wéh. Aduh, nikain dong niki ya dibelanti polon. Yo, yo, teneng nika nang ayu, kamu yon. Inggih, halah. Aja ada. Rai. Ijak pecana nyi. Nunas lugra titiang Ratu. Nika wantah anggén titiang nyunjungang aran Palungguh Ratu. Tadi rai pecana jadi. Inggih. Sayuwakti. Waluh. Inggih. Yang suba ring Jepang. Inggih. Penelitian peneluh peneran jana. Inggih. Sing dadi yang bebautan. Inggih, sayuwakti Ratu. Ampun wir kadian tingkat. Napi mawinan asapunika? Ane suba bang. Inggih. Sayuwakti. Lara kena kawiadnyanan tu kerikalané ana wong-wong wani anu istilahan sareng. Yén pidan ada bani nistang Déwa. Inggih. Kekelengan sisane anu suba bang mémé. Inggih, sing pocol mémé ngelajahin, ngelajahin, ngajahin cerik. Kénten taler titiang pang ten pocol tunas ajah-ajahan ten kénten. Nana. Iya. Ratna Mengali lista ayu jekek ini. Jekek ya tuh. Wiri anak Widyadara, Widyadari. Oh, Widyadari. Dan jekek dan. Kén Sulasih. Nggih. Kén Nyai Widyadari, kén Selasa Sisih. Sayuwakti, Bu. Aduh. Mana belang, nak mikir apa nih? Mikir ke ibu yang. Nggih. Belang nih, ijak anu nih. Nggih. Sesa, ini cara bibi, Bu. Maka ngeliat ada suluk, ada suluk packing tadi. Nggih, dia pemantra. Sayuwakti. Konsentrasi yang pemantra. Inggih, sayuwakti. Jangan mantra siluman bodohane, mantrane. Tadi ije bodohan. Pansek pelih nyanan. Mapan sampun paweruha kan janten. Ibu Ratna. Ayo, titiang Ibu. Loaki ya tenak mangkin kita. Wipraya kumara kaning diana. Yayaka kana kakanta kaula menawi ta sampun nganten. Menawi kaning diana. Nah, atemu rasa. Sayuwakti, Bu, tiang sampun kangen, Bu. Tiang meriang, Bu. Apa to Mila. Ingin ketemu. Nih. Ya. Age-age mau kita. Mambang maring tetangan. Inggih, Ibu. Ya, ya, tadi muka ngantek maring pasraman. Inggih, Ratu. Ada di mampu jiwa di Maka kediatmikané matur sesana Sang Maha. Inggih sayuwakti, duaning sesanan Ratu, nénten ja sios wantah mayama. Ning cabang sarana. Pangelaraken kanang japa mantra. Inggih. Wipraya sidi mandi sakti. Inggih sayuwakti, Ratu. Dah, agi-agi, agi. Agi durus-durus Ibu, titiang wantah ngiring. Yuan rit. Ngiring, ngiring Ibu, ngiring, Rai. Iya, wantah ngiring Ibu. Gelis Ibu da songsong, sing ada dagang nasi jinggo. Apa lagi? Hujan, udah kotor. Jelék, nasi beli tadi. Adi jemput beli balik kalau usah nasi beli. Malah pesu hujan. Aduh, ya ngaku kadang lanang, ya kadang minto nih. Hei, ini sing hujan nih. Apa ada? Saya. Eh, bungut beli sayur. Waduh, sayur lah. Omongné ulun sayur nih. Aduh, ini yang sareng sami. Merikang, merikang. Gek, gek, kemang, kemang, gek, gek. Ini terus ini. Eh, gek, gek, bungut sih, gek, gek. Kenapa? Kalian bébék punya tuh, gek, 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 gek. Kamu gek, kamu gek, gitu. Oh, iya, terus apa dipakai? Jalan orang gue. Kenapa? Lo, lo, bener deh, lo, bener deh, lo. Beli kalau maju. Eh, kalau maju. Nah, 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 dulu, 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 nyelep pépék, mana? Ah, nyelep pépék, nyelep pépék, apa lagi? Mana ada mau bersih, bersih, kita pakai apa, dah? Ah, itu Ah, bé mani ngekan ke laundry. Badeg beliné, nak saman beliné. Sing kéngkén ngayah adanya. Oh, iya, sing papa. Sing masalah. Yang beli ngayah sing masalah. Oh, yang betul. Penting mabayah. Eh, apa nak beli tuh? Mabayah. Eh, ini pegang ngayah harus mendasar betul sih, Kak. Ah, iya dong. Eh, ini mau beli ke pabrik, ada yang beli mengharapkan bayaran sih, gitu. Oh, iya, iya, iya. Ah, ya cek sing mengharapkan. Ah, ya dicek, ya tunas. Ah, jadi yang licin itu kan. Ya, licin lantas ada licin. Ah, biasa nagih. Ah, yang biasa aja nagih. Buruan, Cil. Eh, yang biasa, yang biasa, boleh. Eh, boleh. Eh, aja dong, aja dong, aja dong. Aja, aja, aja. Nah, 10 saja. Oh, aja coba dulu. Udah, coba. Ngajak, ngajak, jangan kayak tadi. Aduh, ida sareng sami mapan niki ujan, mangkin titiang madarma wacana saking mriki. Kéné lo nasib beli. Ah. Mara pesu puja ganjang ujan. Tuh tawang ujan tuh orang jelek. Sing jelek sih ujan tuh, Bang. Ah, sing jelek. Ujan tuh adalah merta. Oh, ujan tuh merta. Merta, ini sudah sini sambilan juga pun memang nuhun ida sareng sami yang ingin enggak ida tiga. Nah, mangkin ida yang di doran malih, Bos. Sudah ini di doran, Bos. Tawang aja nih ujan itu. Ada yang ujan apa? Pak Suar Toyo. Apa itu? Pak Suar Toyo. Suar Toyo? Iya, kan. Pungut beli di sekarang si Toyo, Pak Suar Toyo. Ini wis lo, Pak. Pak penuh, sih, kan, Pak, ini, kan? Ah, segen. Segen, segen. Anu. Ya, dia pun ujan. Anu. Anu, sini, ah. Anu, sini. Ya, oh. Ya, deh. Aduh. Aduh, sini, anjing. Aduh. Aduh, aduh, sampun dumun ujan, wénten ijin bagus, Mas. Hah, apa? Ijin bagus juga. Ijin bagus itu ada penasar ganteng. Penasar ganteng. Jadi, mapan ujan itu sedang itu. Ah, sedang berikut sedang ini. Apa dah? Ini ujan sedang balas. Sedang balas. Sedang berikut sedang ini. Yang bapak jadi nikah ini dengan ini bisa sekat betul ini di BMC. Kalau dia gampang ya lewat ingat itu. Benar, benar. Nah, di HP hujan, di walau petunjukannya pas tetap jalan. Tetap jalan. Panitia mungkin itu mati, kita. Sekarang saya tadi mau kisah mengenai gambarannya. Ajak penonton sing dadi makisih uli ditu. Yén bangsa makisih, praginané bubar langsung mulih. Yén sing nongol iki jak nganti ono iki mulih. Mulih. Ah. Ah, siap, siap, ini aturan aja. Yang diatur dan pokoknya praginané tetap standby dalam kalangan. Nah, mau peluk tuh. Penontonnya jadi. Baik, baik, tuh istri, istri, Pak. Tuh istri, istri, ajak gunung-gunungan doang itu dulu. Ada, Pak, saling seluk. Ah, ya, nak, ada seluk, apa? Tuh. Ah. Nonton juga, tuh. Nyek, nyek. Oh, jauh-jauh, tuh. Ya, sih, belum dia ini, coba sekarang di, yang beli, beli, ini, kan, tahu, kan, tahu. Waktu itu ada papanya Bang Ujang. Oh. Ujang ini utama mana? Ujang ini utama. Ada orang ujang utama. Apa utama ujang ini? Ini ulung, ulung, ulung ujang apa pada dia? Iya. Iya, ini dewan dia. Ini dewan dia. Itu Betara Wisnu dewan dia. Itu Betara Wisnu. Penting ini kok, kalau itu kan. Lu ngomong itu tadi, lu gua ngomong apa? Ini jadi penonton di luar arena. Tukang kruk-kruk kan. Nganduk, nganduk pang timpal, bener. Ulian iya ké masubur bumi ini. Metu iya uli langit itu pada orang di ulun tanahnya mentik, tanahnya kanan sarwa prani. Sarwa prani, sarwa entik-entikan. Ida Betara Wisnu dewa pemelihara. Ida Betara Wisnu pemelihara. Ani atu hidup di bumi ini melihara. Iya, melihara. Ida Betara Wisnu. Oh, sing. Iya, he. Sing, sing. Sing Betara Wisnu. Dia beli kakak metungkah, sing Betara. Ani melihara di bumi sing ada di manusia. Yang sing ada di manusia sing nak hidup secara raga kene. Ibak ini bapak kan manusia. Oh, manusia. Manusia. Ane ngeranang ini apa itu apa ngeranang? Ini dari bapak ini tuh, ini. Ada. Iya, mau ngeranang. Saya maksudnya ane diminum setiap hari pangidang hidup apa? Iya. Ah, iya. Makanan. Ah. Itu kami sareng sami beli ane ngeranang, ada di bumi apa ngeranang? Apa yang ngeranang? Iya, masih ngeranang. Ada di seorang cie. Ane doang kacil kan tuh, iya. Oh. Iya. Aduh, aduh, aduh. Iya, lama tidak. Oke. Iya. Oh, ya. Kemudian ya, hujan itu ada tidak? Ya, ajak, ajak. Beli, tidak beli. Tidak, tidak. Apa beli? Oh, jalan gitu. Apa? Dia ngukur di Dia meledak. Nak sudah ngukur nih. Sing sama pragina kabiasan ini. Ngelik-ngelik. Tuh, yang sedang sami sampun anu gingsir dumun nih. Apa yang ujang ini sampun anu gingsir di olas. Gini, turun, turun ya, Pak. Saya makan banget. Dia mati ngelondreng lagi ya. Kawan gitu lagi. Iya, mau tamu di sini. Iya, mau tamu. Oh, sangkal i manusa nganutin pejalan iya, kawan-kawan ini. Manusa nganutin pejalan iya. Iya, menentukan sifatnya nih, dija tongos nih, kita sifatnya nih. Dija tongos nih, kita sifatnya. Iya, nah tuh iya disangkut itu sih, iya, ada nih. Apa ada nih? Tirta ada. Tirta ada. Oh, iya, iya, he, ulung di langit ke tanah apa ada nih? Ya, hujan. Iya, iya, dari dar, bakal hujan dari wali apa ada nih? Itu apa dah? Iya, itu ada nih. Iya, iya, pesu lima tuh, iya, apa ada nih? Iya, mata ada. Iya, mata ada. Iya, iya, aku di apa ada nih? Iya, got. Iya, got ada. Iya, ada, iya, ini ada di karpetnya, iya, apa ada nih? Iya, bumi, got. Hah? Iya, bumi. Iya, bumi, got. Aduh. Nah, nah. Di manusia masih gitu. Di manusia masih gitu. Ini mungkin pemargin ini. Heken contohnya. Contohnya. Iya, ada, itu kami titiang sareng sami niki ring Banjar Sekar. Iya, ada hidup di keluarga seniman. Iya, ada hidup di keluarga seniman. Setidak-tidaknya bisa ngebatang lima. Bisa ngebatang lima. Pasti bisa ngigel. Pasti bisa ngigel. Bisa mau kawin. Bisa mau kawin. Karena keturunan seniman. Seniman. Iya, di dalamnya sareng sami lahir di keturunan anak ini bisa meceki. Bisa meceki. Paling sing mantag raja bisa. Madengan gunung bisa. Madengan gunung bisa. Yen lahir di keluarga ane bisa matajen. Cina ya bisa masih matajen. Pasti bisa ngocok siap. Oh, ngocok siap. Kenapa dong? Ngocek siap. Oh, ngocek siap. Iya, ngocok celiman kita kene ngocok, ngocok dia tuh. Iya, siap tuh ngocek kene tuh. Oh, iya, ngocek ke depan. Ke depan. Ya, ke belakang. Iya, ngocok ada nih. Itu alasan. Iya, tapi jadi bikin sareng sami. Lahir di keluarga di depan memitra. Ah, lahir di keluarga depan memitra. Setidak-tidaknya pasti selain lah mitra. Aduh, benar nih. Oh, onen. Onen, onen. Onen, onen, bisa, onen, bisa. Malah nanya kan, pada di karpet kan udah. Pang sing pocol. Oh, pang sing pocol, antiang malu. Antiang. Aduh, udah antiang sareng sami sampun anu mun magingsir. Aduh. Tadi jak nyak-nyak di pesun beli ya, cang udah. Nih, beli nak sing ngerti kin panitia ini di dalam di Balangan nih. Sing ngerti ya, ada ngeranang sing ngerti apa? Iya, iya, misi tetaring, tapi doornya bolong. Sing ngerti, sing ngerti. Sing mulus kéto. Ini madan kelabang dulu tuh. Hasil kelabang. Kenapa tuh? Kasol duurné. Kasol tembus mesti jaya. Tembus mesti jaya. Ini Bapak Nica. Dan setidak-tidaknya pasti kena ujan terpal lah. Nah, mau panitia terpal, anu sing tampil sapragina sing. Oh, lengo-lengo ya. Nah, ini musim ujan. Ah, onden, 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 turun ujan. Aduh, aduh. Nah, nah, nah. Malam tarukan. Nah, malam. Dumadak, dumadik. Rahina sané mangkin manundang galang padang sampun icén ujan dumun Ratu Betara. Bénjang. Ya sampun puput calon arangé, silakan dihujankan Ratu Betara. Né mabakti né, ya, Allah. Ratu Betara, Déwa Déwi, Betara Betari, Raja Raji. Ayo, itu bukan orang. Sekarang nah, bisa nih. Bisa nah. Bisa nah. Asal mun nasi cot lak dan nah. Coba dulu nah, ayo nah. Ini nama ulian tuh, ini batik ini, encep nyén kéné nih. Nah, apa sing ujan? Ida dané sareng sami, terus melinggih di mangkat butuhé peteng. Eh, jadi kau tuh mulai cerita. Ini mana kita tuh? Tuh, tuh, tatoné tenget tuh, nah, tuh. Tato apa lumutan mesti ngerti. Kulitné mekuk-mekuk. Ah, itu cara batu, lumutan. Dadah badan tatoné tuh. Oh, dadah. Di pada bang, wong wadon timpal, beli nomor satu, mereren memantap. Mula. Boleh nanti seken gong itu. Wéh, waduh. Kan pecalang di lumujan kan lah ati raga pragina. Ngaturang ayah. Oh. Nganti sing nyak mujan ke pecalangé mujan di rudungé. Pecalang kadi ujan, kadi tampiasan kéto jeneng miraga masa. Ah, penonton kan sing ngerti. Maksudnya? Sebenarnya penonton cuma menikmati doang. Sing nyak mujan terang. Oh, ini kami pamujan yang mujan gitu. Membeli mujan, iya memang. Emangnya sungkan udah nggak makejang ya, kalau yang beli. Yang praginané gelem nih, udah bubar deh. Ada, ya. Yang pragina gelem ya, itu dari ini nanggung di BMC ya. Itu orang BMC. Udah menang BMC. Ah. Nah, promosi dan itu sudah di rawat inap beli kan hubungin. Ya, walau ya. Hei! Oh. Dan lalu pang tekan, tekan ukur udah. Oi, Ratu Betara. Ampunang sapa malih. Yan sapa malih, yang kebubar. Bubar di apa, Bli? Eh, aduh, kanan, Bli. Aduh, wih, Ratu, celana. Wih, Ratu. Dunia pada sosang ika bola semuanya ini bicara di Bang Bikin belum, aduh. Tuh, nah, sing ngéngkén. Celana kadung laki untuk, eh. Pasti kanan beli busur, busur mubah. Ah, busur mubah nih. Nih, celana busur mubah, ini warnané. Eh, dia mau nguluk-nguluk, karena apa busur mubah gitu warnané kan? Eh, ini mubah Haji Nut. Mubah Haji Nut. Bicara, bicara, Ibu. Ah, mau bicara, Bu. Bicara, bicara. Eh, tiga laku pincar, ini laku pincarnya. Ke kiri laku. Eh, gini laku pincar gitu. Aman yang di sisi mau pincar. Iya kan, lu di sisi. Nah, tuh. Oh. Nih. Yang tidak beli kéngkén dong, ulun duni. Pengaturan ayah mai harus persiapan sebenarnya gitu. Harus persiapan. Harus persiapan. Persiapan apa nih? Artinya baju nih melah-melah kamu. Nih baju. Saput nih melah-melah. Oh, saput nih. Cara beli badong ngerennya. Oh, badong. Nih badong nih kelem-keleman sih. Tiga-tiga sih, tiga jak beli nang beliang apa? Kéné badong. Jak inang gamayang beli dari ukudan sini satu waluya cara ipunya nyuh. Caranya? Cara ipunya nyuh. Cara ipunya nyuh. Ah, ngoyong di HP nih. Oh, jangan cara ipunya nyuh, ngoyong di HP nih. Ngoyong di HP nih. Beli caranya. Beli yang inang gamayang cara ipunya pulih. Weh. Weh. Ipunya pulih. Ipunya pulih ngoyong di sisin jalan nih. Oh, luung ipunya pulih. Luung ipunya pulih. Ada ngelanang ipunya pulih luung apa? Ada ngelanang ipunya pulih luung pada sisin jalan nih. Apa ngelanang? Siapa ada nak lewat dia anak mau bakti. Beli bakti di sisin jalan itu. Nyak-nyak ambo brembeng saput beli ada nak ngaturan saput boleh. Apa? Boleh. Oh, saput. Makejang-kejang asal bepetang mau bakti manusia. Oh, gitu. Tuh mara bakti itu kan beli. Ada undagi, ada sangin, jani kéné ngaé barong. Oh, ngaé barong. Ada ngaé barong punya nyuh sing ada. Apa? Ada nak ngaé barong aja punya nyuh sing ada. Sangin lengah ngaé barong di punya nyuh. Sing ada ngaé barong di punya nyuh. Oh. Titiang matur ring ida dané niki ring Dalem Balangan. Pralinggan Ida Betara saking taru uli. Saking taru napi mangké pratiwimban Ida Betara? Punyan uli. Oh, punyan uli mangké. Yén sané ibarat tapel apa ja punyan uli. Oh, punyan uli. Oh, tengah. Tengah. Beli sungsung banjar. Sungsung. Sungsung kén banjar. Bakti kén masyarakat. Linggih ditu di pengareman bakti kén masyarakat. Yén siapa nyén maktinin punyan nyo? Hah? Sing ada nak maktinin punyan nyo. Yang punyan nyo. Ah. Sing ada maktinin punyan nyo. Sing ada maktinin punyan nyo. Eh, jangan takut kan beli. Apa takut nanti? Ini penghinaan publik nih, amoné, yén udah jam makejang beli ngewado cang cara punyan nyo gitu. Ah, punyan nyo mentik di apa nih? Nah. Nyatané sing ada nak bani ngalah. Nah, cang matakon kén beli. Ané ngranaang taru uli dadi barong tenget apa ngranaang? Ida Sulinggih muput. Oh, Ida Sulinggih muput. Ah, Ida Sulinggih muput. Ida Sulinggih muput masarana menapa? Saranané bakti. Ah, bakti. Ah, bakti masarana antuk bakti. Ah. Bakti. Ada upakara, ada upacara. Ah, upakara. Prosesné tekonyan to. Ané muput Ida Sulinggih. Ida Sulinggih. Kalau tenget lantas barongé, oh, bakti ini kén masyarakat balangané. Sing ada punyan nyuh dadi barong. Oké. Ingetang san ento. Men ané ngranaang upacara upakara to lakarné ban apa, Dé? Lakarné banten. Oh, banten. Nah, iya, sareng sami niki titiang matakon. Ah. Banten aji apa lakarné? Cang matakon kén beli. Bantené aji apa lakarné? Oh. Yén lakar bantené pang tawang ci. Ditu misi jaja gina, jaja kiping, misi pangkonan. Begitu misi jait-jaitan. Konyan. Oh, jait-jaitan misi. Misi. Oh, misi jaitan. Misi. Ah, jaitane aji apa? Misi daksina. Oh, daksina. Misi. Ah, tesan. Pang lengkap bakti. Ah. Bakti mau utama. Misi daksina. Misi daksina. Daksina aji apa lakarné to? Daksina lakarné aji nyuh. Ah. Nyuh, ija maan nyuh beli. Ija maan nyuh beli. Di peken. Wah, eh, nah, di peken. Dagang di peken ija maan nyuh. Di sudagare. Sudagare ija maan nyuh. Sudagare ija maan nyuh. Ah. Ané ngelah nyuh, eh. Pada. Ané ngelah nyuh dija maan nyuh. Di tongosné. Nyuh ija mentik tongosné. Hah? Ija tongos nyuh, eh. Mentikné. Oh. Di tanahé. Di tanahé mentik nyuh, eh. Kéngkén carané anaké sudagar itu maan nyuh, deh. Oh, penékné nyuh. Ah. Penékné nyuh kan panganti ngidang uluk kan penékné nyuh. Gitu. Nyuh itu nyén to. Nyén nyuh itu ada begitu. Nyuh. Cang nyuh itu ada. Oh. Yén sing beli ulian nyuh kemarin to sing tenget tunggalan beli barong pulé beli to. Lo ngawang-ngawang beli ulian. Ada bisa orang sisi tenget. Yén sing ada sulinggih. Yé. Yén sing ada nyuh, sing ada banten, ané melakar ban busung, apa kan mantené sulinggih, aman to. Nyuh ké ngranang tenget barong pada wangi. Oh, sangkala mani yén pang sing misi upacara, ben barong aji nyuh, kayak. Lengkap. Aduh. Tuh, ngawang-ngawang beli perawadan, ya kan? Ayo, cuma cap, cuma to jano. Engké. Sing dadi beli nyacat apa beli cang nyama tugelan beliné? Sing dadi nyacat. Yén beli nyacat nyama apa buin cang nyama tugelan beli, satwaluya beli nyacat ban beli beli. Oké, oh, apa danan uang swasta lulus, anu mari wénten di kanang jagat raya sing ada anak ané ayu lulus di gumi Bangkawan. Sing ada ané nak sempurna di gumi. Makejang manusa pada ngaku cacat. Ada kata? Ngaku cacat. Yén sing ada cang ané bocok, yén sing ada cang ané berang, nyén ngorang beli mokoh, nyén ngorang beli bagus, sing itu. Oh. Nyak acan to. Nyak to. Ketelun cang amparan to. Kena ngocang dini ya. Lén, alun lén. Lén tesinongané né. Bang, bang, ijo dané. Nggih. Pengayahé nampat, malu pang sing beteg batis beli ngelawané batis cang. Nggih. Wéh. Nah, to, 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 buat sampah malu, Gus. Eh, Gus, Gus, Gus. Ah, kliané calling di jeroan. Nah, Sanio apa? Apa? Sanio. Apa pada kéto? To, ané nyedot-nyedot iyéh to. Sanio bungut beli Sanio. Kliané calling jep Sanio né kalangané. Pang sing benyek né. Nyanan beteg batis tiangé. Sing, eh, Hah? Yastun beteg asal dong aturang ayah jak seger. Seger. Sing bangun sing beli ngelawan icang ngayah apapun dini. Di pura kawitan Dalem Tarukan Balangan sing bau kanti gelem beli. Sing bau gelem. Mirip. Ngebus dingin. Tahu tuh biasa tuh. Oh gitu. Wah tuh. Nah, sing yo kita beli. Nih jani. Aduh, ini beli ya lawan. Ah. Iya deh. Nih. Ini deh. Oh, dagang. Ngene, ngene. Sing kenal bantu ini ngerti nggak? Dagang béja aé di Pasar Kidul nih, Dut. Dagang béja aé. Ah. Dagang béja aé. Men, ngene. Bang ini, Dut, kita metakon. Alusan bébék anggon bahasa Bali yang baik dan benar. Nah, cici ngomong contoh malu. Raga sero. Ah, raga sero. Sero. Ayo metakon nyén apa bahasa alus tuh? Siro. Oh, siro. Halo, siro, raga, siro, raga, kau, kau, uli di tengah gitu. Halo, siro, gitu, siro, siro. Oh, halo, ini yo. Halo. Halo, siapa ini? Siapa di sana? Ya. Siapa di sana? Lagu orang. Daddy. Oh, iya, iya. Iya nih, iya nih. Tukang kredit. Kenal ban. Gelas subuh gesan cai nih. Oh. Ané cai-cai ngemang cai paica. Wadah. Oh, Pak Gusti né di Bebalang. Eh, Pak Gusti Bebalang, benar. Ané kokok nih. Peng, peng, kopeng beli. Ini nih. Iraga Pak Gusti gitu. Hah? Iraga Gusti, eh. Nih, ya ampun Gusti Raga, eh. Raga, oh, nyak. Menyene. Gelah Empu Bahula. Oh, dah. Aduh, beli dia orang tuh. Dia tuh nyauh. Ané palingnya ini rumah tulis. Sungsung beli kalau ada ngicang deh. Nih. Aduh. Ngawar-ngawar, cai. Sekolahnya Ratu Medal nelpon lah itu. Siaga, siaga gelah lakar medal, Tante Gagungé siapa? Punapi patut titiang, Tante Gagungé itu. Oh, iya. Siagaan, siagaan. Tante Gagungé itu. Jadi satu pacang medal, titiang Tante Gagungé. Gelah lakar medal, tuh, Je. Inggih. Nah, titiang makin. Mumpung ngat, sing ada ujan. Tepat, Tante Gagungé malu. Kita bawa. Ah. Tepat kan ini Tante Gagungé. Tante Gagungé munyi suaranya manis mulus. Sampun mebak ring Yaksita marang Sampai banting kursi sing ada betul. Betul di begitu. Yén betul nekak waé, tepuk kering beli belus. Biasa. Tepuk kering maksudnya. Dalwa sinaganti. Hei, orang keluar tadi pada wangsa tumiben. Watur maka pasar. Iya, ini nak lantas nyaring pawecanan. Sinamian rikana bakti gendeng. Kaji. Iya. Perlu ya rajané déwa, déwané déwa, oh ya, ja wénten sios. Ah. Caranya. Suatu waluya kadi kineret maka Janardana maringanga sariran Palungguh Cokor. Oh. Bagus lah. Oh, berarti jadi nardamayan sekali Betara Indra. Ratu, Ratu. Ratu Mpu Bahula dados kajanggal, kajanggal, kapamargan anggan Palungguh Cokor I Ratu, durus-durus pawecana titiang. Taler matiosan pisan tongos tiang sabawan Palungguh Cokor I. Luih kadi kembang kemuda diningal dening genda. Geni teri, kagempok dening Sang Hyang Surya, ceng ton titiang bebawan Palungguh Ratu napi sané mawon. Ratu ingsun matur. Titiang ngojah kadi saputaran angan Palungguh Cokor I Ratu. Nah, paman, paman, ngojah. Sira Bahula wau éling. Ah. Rahina kunang lawas. Undang-undang rahina ada dini di jagat Girang, wau éling mangkin. Sing gaduhné beli mapan ada yang tidak mancing. Ada di mana? Napi wénten ten pemawekanan ajengan Palungguh Cokor I Ratu. Lampahing metus kaka. Mapan beli kalawan cang ngiring pamargan Ida dini di jagat Girang. Sing ja muda ulian sangkané. Ya, kalau jadi sing ja semata-mata ulian terus. Oh, iya. Nah, lantas ada. Ratu, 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 punapi mangkin pikayun Ratu? Maka janten mangkin sida angan panuwun toko Ratu. Belian lontaré punika, kemudian nyanané wali matén ilang. Iya. Jadi, ya. Ya, kan mangkani mangkin. Jadi, tanti yang itu ya, Ti. Eka nanya winaya, abang dang dinané jani. Prasida mandung pusaka nika. So, anak istri mula lagi kénten, nah. Ya, itu malu. Yé, ya, ayo. Bisa, iya, sing manut, nah, dia nyamuk. Yé, anak itu ya, boleh sing tidak perlu, ya, pasti lah. Betul, nah. Ya, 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 mana ya, ada bakso. Bakso. Kenapa kena hukum lah? Kok ngawin rayuan jagat ya bakso, ya sing bakso ayu. Ayo, ayo, bakso. Nah, carane, carane bareng-bareng. Ya, ya, mari kok ngomong-ngomong. Aku kan matugas nih. Mau jago-jago, Mas. Jago-jago. Yén mamaling sing intip malu, pasti ngarang ke uli maling itu ketara. Terus, ini ada dini di asrama, pang tawang malu, sing ketara. Yén ada mata-mata yang aku maksud, ya aku mengalih bisa aku ketemu. Bisa ngutang bisa lah. Aduh, aduh. Oh. Nah, lalu. Lagi. Ah, sampun alin-alin, kan ampun waspada, mangkin. Ampun aman. Aman. Warga sisian-sisian hidup sané lianan, sampun wénten sing paling dapur. Wénten jeroan sané lianan, wénten jeroan niki nang. Baik. Jeroané siki mana? Nah, suruh. Aji, aji, ayu. Adi, malu, malu. Ini ngelawang. Ah, adi ngelawang. Adi ada barong landung ini. Takut belum? Eh, sing barong landung nih. Apa nih? Apa lu dok, Ci? Nih. Eh, ingatan, Ci. Ternyata nak lo ya. Ci. Adi meci polone. Ah, meci polo. Ada kancing, ada tebeke. Ya, ada bisa tebeke. Hah? Ada bisa tebek. Bisa tebeke. Tebeke nyana batise. Habis eh. Ah, jadi merirega jadua nih, nali aja diminum-minum ane. Cara apa? Ane ini cara larutan penyegar cap kaki tiga. Oh, larutan penyegar cap kaki tiga. Yang ada badaknya. Yang ada badaknya. Ini cara botol Yakult juga botol. Ini ya. Eh, cara paling teguh deh polone tong. Apa teguh? Ini teguh. Polone. Polone. Ayo, isi polo bener. Dija buin tiang mangalih. Jegege sakadi widyadari. Asing manolih, asing manolih, ya kuda palih, ya kuda palih. opak. Adi. Mari kawan kita mulai bekerja. Mari kawan kita mulai bekerja. Hey. Sama-sama bersama dengan kita. Sama-sama bersama dengan kita. Ambil dayung, ambil dayung, sepanjang sama. Dayung, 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 sama dayung. Dayung, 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 sama dayung. Ya kena. Kena bali ni ling lang. Lang, long, long, long. Long, long. Gege kadi dedari. Ri, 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 ri. Bajang ranjang ada gelanjang. Nyar, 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 kali banyar kami nih. Kanyong manis mangedani. Ya, itu jak mogok saja. Yang cara bongkol bule orang-orang tiang. Bongkol ngelang rambutnya sama. Ini betul sama, Bu. Wandi mega mangasir se. Adi, adi jegég, kenapa dia bicara, Cin? Adi, adi jegég. Nah, jadi kita yang mriki dulu. Punapi, punapi, Mega. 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 Nah, itu lanang, itu Mega. Dia mau Mega. Ini lanang. Ah. Kakaknya istri. Istri. Dan. Batin anu. Mau batin. Hah? Né istri, né lanang. Engkén, mangké nyebut Metut. Engkén. Tinggal ini Metut tuh bebas. Ada pelecehan, pelecehan. Pelecehan. Apa? Popok. Pempes ya, popok itu pacul tuh. Popok. Ini apa dah nih? Iya. Ini popok. Benar. Apa dah nih? Iya. Iya. Itu popok. Hah? Ini lolo. Kan orang gitu. Ah, iya. Hah? Sensor deh bungutnya, Yan. Oh, sensor ini. Yang sensor punya kayu mana sensor? Iya. Sensore ane lenan. Oh, tekepen bungute. Oh. Sing mangku, tinggi. Adi ayu dewan titiang. Nah, adi, adi sangat jegég anak ibu kutu. Muda beli sing sida sirah. Adi. Kengken beli. Adi ngeling. Adi ngeling tuh. Ah. Adi ngeling tuh. Adi. Adi ngeling tuh. Adi kok kene jeneng adine, Adi. Napi minab wenten mriki. Nah, kene, Adi. Beli jani ngraos sampun saja, nah, kene, Adi. Kene ya apa belakang sih, beli ngomong kene, Adi. Sadina-dina beli semua sirah kelawan Adi ini yang cara jadi saya satu kamar. Satu kamar. Matunangan. Ih, satu kamar udah sih. Benar. Untuk ketuan, oke. Jadi sebilang bedang, Adi. Saya jadi. Sebilang bedang nih. Oh. Biasanya beli nugas di rumah itu. Oh. Di Kediri, jam oleh jam 10 beli mau tidur, mau tidur. Nah. Begitu, hari atau jam 2, jam 3 beli jam 2. Apa jam? Jelas nih, kita tidur tuh. Kejepong belo beli menek, be, nangis. Betul. Nah, lo. Jam setiap mau tidur, oh, jam bangun terus. Iya, maksudnya. Maksudnya iya, mau tidur, bangun terus. Hei. Aku bangun. Udah gitu, Adi. Adi bangun. Boleh makelo beli dini di dirang. Ampun, kenapa? sami kebus. Kebus para niki. Nika ké sing ada lén. Asal duaning mriki kipas sing ada, AC sing ada, dong. Apa, apa? AC sing ada mula. Oh. AC. Asu ini teman. Ini ada sing AC. Apa? AC dong, tapi AC tuh kan ada nih. Apa tuh? Angin carik. Wah. Bisa-bisa masuk angin bisa. Aduh. Ini apa aja orang ini yang ada dan ini ngelawan tapi ini dewa. Nah, asal privasi ini ya. Lén. Aduh, aneh. Kamu mati ya? Kéngkén maksudnya adi kéto, Kakang? Tuh, kéto, Kakang. Dia kok, kok saro. Apa mirip ada di mana tuh, sing ada kesibukan di mana? Ten wénten napi, ika beli ten wénten napi. Ada, ada. Tawang ada, kesuna ada, ada, ada. Ten wénten napi, ika beli. Beli, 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 beli. Iya. Oh, angkat deh, soalnya beli angkat, angkat. Kedua HP. Iya, iya. Dua HP. Nomor 4 beli. Di keto, kenapa di lowongan batu? Alih, mungkin akhirnya tuh apa namanya tuh? Saya, iya, apa ada mirip lagi? Ten wénten napi beli. Sing ada apa. Wénten niki nadi purian, ten wénten napi, wénten napi, wénten. Bukan, saya baru. Aduh, iya niki. Wénten kayun, ari nangan palungguh cokor ratu. Ningayang niki kawéntenan. Ngiring, mangkin. Matilah, ayo, udah. Udah. Nah, lu ini di kada 20 saya, Mas. Dan liuman cewek, cara kéné-kéné. Sok-sok, gén. Kawan kada Subroto, Ci. Kawan kita ajak jadi Instagram. Ya, ibu ini naik. Sok-sok, Ci, munafik. Dayu. Tapi betul. Budal kita lagi bubar. Betul, sakit. Betul. Kalau jadi saya nyanggung orang, saya nama tante beli-beli kan budal di mana dan. Berarti dari Déwa Sang Kresna aja beli. Ah, udah Sang Kresna ya, kalau saya nyanggung orang berarti Sang Kresna. Oh. Jadi beli begitu. Budal, kamu kalau mati lah. Apa tuh kayak tapi beli budal. Ya udah. Oke, beli itu kopi apa dengan cincangnya? Jadi kayak itu. Wéh, kan lu budal lah pada suat calon arangé. Niki sampun wénten di tengah, niki sareng kalih. Dadi beli nyingakin aja Bang Dogén. Nggih, cingakin manten, Bang. Cingakin, cingakin, sing kéngkén. Niki beli di tengah niki wénten Nirjaya nika sareng Niscaya nika beli. Nirjaya Lingga sareng Niscaya Lingga. Nggih, ayo, Ati. Suksma, Aji. Eh? Ugi sampun. Mriki, Pak. Mak, Mak. Hei! Eh, Rai. Ini gara-gara? Kéngkén jani né. Rai bangun pusakané kéngkén jani, kéngkén. Eh, Purbahula. Ki Agung mai apa? Aduh, Ibu. Aduh, aduh, yang badan. Ayo, titiang, aduh. Sugra-sugra sisip titiang Ibu. Punapi titiang mangkin Ratu, Ratu yang Ibu. Napi titiang maselitang Ratu. Tunas lugra titiang Ratu, ya aduh. Punapi yang Wah, kula dusta. Hei, Empu Bahula, Déwa. Dadia dateng nyunyur manis kadi luir kandang madu derawa. Eh, manis saja di keping bungut I Déwa né. Déwana kita. Lan dia kelawan sira niwali. Nah, nanging I Déwa bani. Nggih, kadén I Déwa walu naté indira. Wah, iya, iya, tenan, Ratna malih. Nanging titiang Ibu, punapi mangkin Ratu? Pusaka sampun ambil, sampun ambil Ratu. Wit sangkanian Déwa. Salah tingkah nurunatang bawané, Bang. Yayatu Ibu sampun paweh punang ikanang panugrahan. Yayatu kaingalaning pustaka pingit. Ayo, Bu Cecer. Ayo, kita. Bu Cecer lawan wong. Yayatu mangkin sira bahula dateng. Wipraya kaminang sumengkuk niratna. Inggih sayuwakti, Ratu. Kéwala. Sangkanian nglaraken kananing naing upaya nurunatang bawané. Lagi sayuwakti Ratu Ibu. Mangkin sampun napi Ratu? Sampun-sampun niki cara Ratu. Iya, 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 rasa. Iya. Iya. Ratna malih. Uduh Ratna Mangalih. Wang yayatu, Rai. Ayo, titiang Ratu. Enak kata-kata sisianku bersama. Nah, Rai. Jadi jalan berat-berat. Kau sisi apanya? Ya, tan sida ruk nang kadang jagat Erlangga. Nah, yén sing benyah, yén sing becik, jagat Erlangga pura pesing dadi besi lemah lembu sing dadi guyangan waras. Kudu yayan niki ngalahin sida ruk niwalu. Kojol, waké madan walu, naté kira yan liak dini di jagat ira. Eh, bahula begitu. Eh, Empu Bahula I Déwa. Angin tandang lawan tengah. Yani, bo antos nah. Yan tan pejah wong-wong Kadiri Raja. Yén sing pejah, sing mati, yén sing mati. Tutu yaya teki ngarané sira. Nah, Mirdon, waké Mirdon. Bocor waké madan walu naté irahinan liak di jagat ira. Inggih, Ratu Banggyang, titiang niki. Yayatu kita kantun menadi wong wimuda temen nurunatan. sama. Kuda sisia, sisia jak makejang Déwa. Enak merangké, merangké nana. Nah, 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 mai, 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 cening. Sayaga, sayaga, cening. Mai, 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 lah. Waduh, sisian puyang ibu bersama. Nah, lo, lo sisian mémé ajak makejang lo. Lah, kena ku matur lawan sira, Rami. Jani matur, nani matur, nani lo. Inggih sang sinuhun pati, déning kadi apunapa, inggih sisia bersama. Tuh. Tuh, yang ibu. Saya. Iya, tuma bener kadi sakaturaning nah. Wus katerimanan sembah. Nah. Nah, sisian, sisian. Beneh, beneh saja cara matur I Déwa ni. Lah, makané sedekang paweruka nana. Wah, talingan temaka rua. Jani bégbég, bégbég kuping I Déwa ni. Renguaken ujar sira ya Rama Kibun. Ngahang, yan madi ngahang. Apa niayata Ibu mangkin? Kaprihatinana. Mapan sebet, sebet mangkin keneh ibuné cening. Anu ikanang sageru ngaraning bahula. Apan sira bahula sida amandung kunang ikanang pustaka mahutama. Nah, mapan pu bahula jadi pamandung pusaka ibu ati. Apan yayatu wit metudian sangkaning lupia sununku Ni Ratna Mangali. Mapan lenga Ni Ratna Mangali kéto jani. Mangké tulungaken kibun tenang. Nah, jani melah-melah. Maka luir punang ikanang. Adi kadiatmikan. Sampun paweh ginajar lawan sira ya Rama. Nah, kéngkén to, inget dani kebisan ni bang ibu, né bang mémé. Apa pepelajahan né bang mémé? Apa kesaktian né bang mémé jani, bo inget to ngedeng kebisan ni dadi apa ni bisa? Tulungaken, tulungaken, ya, ya, ibu tenana. Tulung, tulung ibu ni. Tulung ibu ni. Lah makané sida rukunang ikanang jagat Kediri Raja. Kéngkén ja bani, muha ke kema jagat Kediri Raja né ni. Mangkana nana kang kadiang punapa. Nah, kéngkén ini, nyak nyapa sing, ngiring nyapa tusing, matur ni. Singgih tiang ibu, ada dengiring, sisia bersama datang wiham. Sayang, sayang, Nana. Nana. Kéwala karma kakenenan. Nah, di risampun kapandung maka pustakaning sira Rama Kibu. Adia sampun lumaku kayayata bahula. Anging rehakena kawisesanta. Apan yayata Kibu sampun paweh unang ikanang. Kadiatmikan mesti lu rancana sarwaning alu-alu. Aing, aing, kelaraken, kelaraken. Nah, jadi belum gelar-gelar kawisésan, ngedéng kawisésan, jadi apa ci bisa? Déwa sisianku. Guang nurunatang pawané. Maring purwa kita angrehaken kawisésan. Anunggalaken sariran. Enak. Lepasaken buta ring sariran dengan wasekaken maring sariran matemahan menadi liak petang. Mangkana, mangkana, anak kang kadiang pinaka, parakan. Undang adat sakuwuking idupa catus setra ganda mayu. Apan sira kiba kanggo araka di kanan kawisésan paniwa panengen. Ngaranira Agni Lugra Murti, Agni Jaya Murti. Angrangsuk kunang ikanang geni mereka. Geni daya. Geni. Apa sira pengawakan duwil mana? Enak kata. Sarwaning ibu sarpa pramana, pramana. Iya, iya, tuh ngatur désa kita. Ngerepipun sampun paweh punang ikanang. Iya. Iya, iya, tuh keputusan lega. Keputusan lebih. Keputusan larung. Larung iya, iya, tuh menadi garuda petakan dari kanang pantaring angkasa. Waturung jagat Kediri. Napa kita sebolor? Enak kemuliaan. Dengkleng, dengkleng, batis dulu. Wangi, wo. Dengkleng, jabat ibu. Jangan tadi pesineman kebuka, tadi peguyangan warang. Wangi, wo. Udah segar. Wangi. Setonen wong penjaga dari Raja Rangapura. Ayah. Wali main ke jagat Tira lo. Wang wangi wangi. Sebocol. Wah. Wah. punika sampun. Paduka Raden Ira, Paduka Betara, Paduka Kumaring Sayang. Wipraya sira. Ya, liwaluna. Panglarakan di kandang kekudusan Betari Durga. Menawi kana Panca Durga. Sang Hyang Ratu. Sri Durga. Raji Durga. Suksma Durga. Dari Durga. Panca Durga. Iya. Durus, durus, Ratu. Sang Hyang Catur Tatua. Sang Hyang Catur Buah. Anugerah Guru. Wipraya ngrehkaken kanang kawis. Tarikan pertiwi. Luwir kadi tumindak sikun. Dari satu. Wong wani kelunia. Luwir niat. Menawi. Luwir kadi gunung rubuh nurnatan. Sayuwak. Iya. Wah, ulun yang diri. Apan yang dewa seraya sira di Calonarang. Apa nimitan yang terakhir? Ngarane kawisesan Calonarang. Jauh ngarane cakepan, cakepan ngarane. Lo kingarane luwih mawi sesek. Rang-arang wong pawul. Oh, oh, mawa kuwil mana? Ibu pesewa. Sang Hyang Kedirika. Sang Hyang Mentaya. Sang Hyang Cinta Geni. Mula bersariran. Wah, semuanya hak. Nunggu bos. Terus, terus. Busanan kulintang terangkan. Ah, ngelarakan. Wanca Durga. Liak putih, liak pang, liak kuning, liak ireng. Liak kaman cengeran warna. Berani, udah kaya depan. Ana wong tumindak. Sikun tan sida lumampah. Karena tan sida lu. Wong ati tetep sida. Iya. Sarwane liak tumpang keluh ngerek ulang kok gitu. Berangkat. Ya. Itu ketemahan liak kuda. Ayo, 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 ayo. Ane siang nelo ngerang.